and it remains a live option, one that we don't discuss much. It's not fashionable or so forth, but remains in the running, and we ignore it at our peril. ก็อันนี้สนทนากันนะคือสรุปสั้นๆคือคำถามอยู่ที่ว่าไอ้ approach 2 approach ในการศึกษาประวัติของวิชาปรัชญาเนี่ยไอ้ rational reconstruction กับ historical reconstruction จะมีหนทางที่จะเอา2อย่างเอาข้อดีของทั้งคู่มารวมกันได้ไหมแล้วมาร์ตินก็บอกว่าได้แน่นอนทีนี้ผมก็เสริมไปว่ามีนักปรัชญาที่มองนักปรัชญาโบราณอย่างไลฟ์นิชเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็สรุปความคิดของไลฟ์นิชออกมาด้วยภาษาของนักปรัชญาสมัยใหม่ล้วนๆเหมือนกับว่าไลฟ์นิชเป็นเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยก็มาร์ตินก็บอกว่าจำลองว่าก็มันก็ทำให้มิติบางอย่างของไลฟ์นิชเสียไปแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าเราไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์กับไลฟ์นิชหรือนักปรัชญาคนอื่นแบบเพื่อนร่วมงานแบบปรัชญาคือเหมือนกับผู้ที่ร่วมหาความจริงด้วยกันได้คือเหมือนว่าพยายามที่จะหาช่องทางที่จะไม่ตกไปทางซ้ายหรือทางขวาอะไรแบบนี้เนี่ยถ้าจะพูดแบบเปรียบเทียบนั้นสิ่งที่ไลฟ์นิชพูดเช่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างประกอบด้วยจิตเล็กๆที่เรียกว่าโมนาดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นความจริงก็ได้นักวิชาการในอนาคตอันใกล้อาจจะรื้อฟื้นเรื่องโมนาดกลับมาแล้วก็เป็นที่ยอมรับกันในวิทยาศาสตร์เองก็ได้Well, my background is on the literary studies, and of course, in a sense, we share the same sort of method to the text, which is interpretation. I will actually need you to clarify your 2 points. The first one, of course, we share about the methodological issue of the philosophy historian.You say that they are divided into 2 different sort of groups, which are the rational reconstruction and historical reconstructions, which is very similar to those of the literary studies or those with the literary historian, where they also have to either go to interpret the text itself or the context of the novel itself.And of course, for us, we take it as an interpretation. We're not having like sort of a truth interpretation of the novels. But then you say that the position of the philosophy historian are themselves philosophers, and I think that's the distinction when you differentiate.with the art historian that they are not artists. My question is, that subject position of the philosophy historian as a philosopher, does it, I'd like you to clarify, what is different? Because you make a distinction that for the art historian, since they're not artists, they have you mean like they have a different methodological approach to it?They have a different epistemology to it. Maybe you perhaps can clarify the work of the philosophy historian as philosopher. And the second come down to the point when you talk about the dialogue. It is interesting because for me to read, let's say, Romeo and Juliet, we have distance. We know that this work of Shakespeare 500 years before us, and when we jump into the text, we already feel the difference of space and time. And of course, we do have dialogue, but like we talk to our grandparents, we're talking with a different language. But then you say that that space and time seem like gone when you have a
when you have a philosophical dialogue with them, and you make a clarification, just like to Yeah, good. So, to answer your first question, how is it that the history of philosophy is itself philosophical activity? And that's a deposition that's Yeah. different to other, let's say, us to read philosophy, because you're doing interpretation as well. Right. So that's a good question. I think the interpretational aspect of the history of philosophy is not where the historian of philosophy is first and foremost a philosopher. To the extent that you're offering, well, no, I'm going to take that back. Sometimes you come up with a new interpretation that could be based on a deeper or better understanding of the philosophical context. In other words, that thinker's own ideas. So if you have an understanding of Kant or Hume or Spinoza's system, and you say, well, in order to understand this doctrine, you have to understand it in connection to these other doctrines. Well, then you have to bring philosophical insight to bear on how these issues relate to one another, for example. And so you have to be able to think about those issues in their own right and see the conceptual connections between them as a philosopher in order to help explain the views of the philosopher under interpretation. So that's one aspect of the interpretive activity, which presupposes philosophical activity on the part of the interpreter. And then another aspect of a lot of work in the history of philosophy is that what one does is go on to discuss the philosophical interest of that idea. You say, here's what they're saying. And perhaps you offer a new interpretation in light of how you understand these elements to fit together in that thinker's system. And then you go on to engage with the idea that you've interpreted philosophically. It's not entirely different than what Aristotle was doing at the dawn of philosophy, toward the dawn of philosophy. You start with, a chapter on doxa. And you introduce the ideas that have led up to your own discussion, for example. So I see the role of the historian of philosophy to keep these ideas alive philosophically, and to keep them alive philosophically by discussing them as philosopher to philosopher, as it were. Otherwise, they're just going to die and become dead ideas that we don't care about and don't quite understand anymore. Now, your second question was, remind me? Dialogue. Yes. Oh, yeah. So that's an interesting contrast. I would say it's another example of the glacial rate of philosophical time. Although Romeo and Juliet, we do feel like we're having a dialogue with some person that we can talk to but not quite perfectly relate to, because affective or emotional time is quite fast. The way human relationships have evolved, the folkways and manners that attend to these things have shifted much more rapidly than any of our ideas about being qua being, or the relationship of testimony of the senses to knowledge, or So while all these things, questions about love and fashion and familial relationships, are changing at an incredibly rapid rate compared to the changes that take place in philosophy. That's why it's a lot easier to pick up Spinoza and feel like you're talking to, as Castaneda's did with Leibniz, somebody whose office is down the hall from yours, than it is to read Romeo and Juliet and feel like you're reading a story about friends of yours. ก็สรุปยากขึ้นเรื่อยๆคือ
คำถามแรกก็กลับไปที่ประเด็นเดิมว่าทำไมประวัติของปรัชญามันถึงมีอะไรพิเศษว่ามันเป็นปรัชญาในขณะที่วิชาการอื่นๆมันไม่เป็นอย่างนั้นรวมทั้งศิลปะหรือดนตรีอะไรด้วยคำตอบสั้นๆก็อย่างที่มาร์ตินพูดมาตอนหลังก็คือว่านักประวัติของปรัชญาเนี่ยมองตัวเองว่าเป็นนักปรัชญาด้วยแล้วก็ในการศึกษาประวัติของนักปรัชญาเนี่ยพยายามที่จะให้ความคิดของนักปรัชญาที่ตัวเองศึกษานักปรัชญาโบราณเนี่ยยังมีชีวิตอยู่พูดง่ายๆคือมีชีวิตอยู่ในแง่ของปรัชญาหมายความว่าเป็นอะไรที่นักปรัชญาสามารถยกมาคุยกันได้เอามาเถียงได้เอามาบอกว่าเป็นผิดยังไงไม่เห็นด้วยยังไงได้ในขณะที่ถ้าเป็นประวัติศาสตร์ล้วนๆไอเดียของนักประวัติศาสตร์ความคิดมันคือสิ่งที่จบไปแล้วมันคือเหมือนกับตายอยู่ในบริบทของประวัติศาสตร์เท่านั้นอะไรเงี้ยก็ความแตกต่างอยู่ที่ความเป็นกับความตายที่ใช้ศัพท์เปรียบเทียบแล้วก็คำถามที่2คือเวลาเรามองเท็กซ์ในวิชาอื่นเช่นวรรณคดีเงี้ยโรมิโอกับจูเลียตอย่างเงี้ยทำไมเราถึงรู้สึกว่าโดยเฉพาะคนไทยที่เรียนเชคสเปียร์จะรู้สึกทันทีเพราะว่าภาษาอังกฤษก็ยากอยู่แล้วแล้วนี่ดันเป็นภาษาอังกฤษสมัย500 ปีก่อนอะไรเงี้ยก็ยิ่งยากทวีคูณเข้าไปไอ้ความห่างระหว่างเท็กซ์กับเรามันยิ่งมากขึ้นก็คำตอบของมันจริงคือว่าถ้าเป็นปรัชญาเนี่ยอัตราการเปลี่ยนแปลงมันช้ามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยรู้สึกว่าเท็กซ์ห่างจากเรามากเท่ากับเท็กซ์ในวรรณคดีซึ่งมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วกว่าปรัชญา so you say that you know in literary text they change more quickly than philosophical texts. Well, I was saying that so literary texts deal with aspects of human life that are changing very quickly. I'm reminded of modern productions of Romeo and Juliet. You know, there are several versions of movies of Romeo and Juliet. The most recent one is by Leonardo DiCaprio, if I remember correctly, and they make everything contemporary. Like there are two rival gangs, you know, two Italian gangs. You know, they might be based in New York. And they fight, and they, you know, the son and the daughter of the two gangs got to know each other. So in a way, I don't know. Just to continue the conversation, people often say themes in Shakespeare are like universal. Right? Only the dresses and the settings change, but the stuff inside is the same. You know? Love, tragedy, romance, sadness. Some of those things are more like philosophy in there. There's no change. It's all. ยังมีคำถามอะไรครับก็ถามภาษาไทยก็ได้ครับก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรก็จบไหม so ปกติคือผมจะมีผู้จัดอีกทีแล้วก็ผมจะถามผู้จัดว่าจบไหมแต่รู้สึกผมเป็นคนจบเองบ้างเดี๋ยวมันอยู่so there are no further questions. I'd like to thank you a lot for coming to Thailand and you know agreeing to talk here with us and sharing your thoughts with us. We learn a lot. So เดี๋ยวปรบมือให้เรา